Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lamenta atuasaun Polísia Nasionál Timor-Leste ba reitór UNTL, no mós vise-reitór no kargu xefia na'in-haat seluk. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Xefe Governu dehan, nia mós hato'o ba Prezidente katak, Governu liuhusi Konsellu Ministru lamenta ho tribunál ne'ebé hasai mandadu hodi buska apreensaun ba reitór UNTL no kargu xefia seluk. Ami husi Konsellu Ministrus, ami hanesan sente la simu, tanba justisa halo husi ne'e la iha liu konsiderasaun. Sira kazu mosu UNTL ne'e tinan 28. Debate ona tribunál, sira hotu, mas derrepente mosu mandadu ida, bolu polísia ba kaer dosente sira ba, aljema dehan. Reitór mai husi Kupang, dehan ba kedas kaer aljema. Nosa, sira prezu, tanba desizaun be no sala i sira katak tanba ida. Ai lae, ne'e atu informa sira katak loron rua, loron tolu nia laran, tenke ba aprezenta an ho dokumentus iha Ministériu Públiku. Ne'e mandadu ida, be ba entrega ba ema, la'ós ba kaer fali. Kaer aljema fali, ita bula tadi. Tribunál rasik informa ba sira katak loron rua ka tolu nia laran tenke aprezenta an ho dokumentus iha Ministériu Públiku. Primeiru-Ministru Xanana dehan, iha Konsellu Ministru mós diskute asuntu hotu. Emerenciana Pinto, STL News.